Sanaba hariba hiramsida mailulu mangasna miyeng changbagi mathau taba khara leire habigi wakhalun khanjarakanda si pawlum si pangthokjabane kogi pro magi mating nahomna saganaba sanabagi iho haina koina khanjaba english ki wahide harakandana sports movement for national rejuvenation haina koding thonba kogi ihoma ko changsil lagani haibusima prinamsung electronics media ki mangda Mayu Lumanga Maketi Tamjari, Mayu Lumanga, the Yogari, Emsu, the Sam Kese, Sukamadi, Ems, Lumangasana, Silakanda, Sum Lava Yosi, Sansilagani, Miamda, Lakucheri, Kari the Mota, Masiki, who is Sansila Gadoino, Highway, of whom the Sanakona Virusina, Mui Bama, in a Kingumatam the Su, Rokimati, Kanaba, Mamumpi, Hasan Panaleli, Nisadi Lama Lehenba, and personality development Suhena. Kanaba piba adugi hento kana ekoi community building ko team sagala ko matamda ekoi amagi marakta leader pa thajana ba nungsina ba masigumba mayam asi kadai degi tholokadino aduga ekoi aiga pana godori ba lamba adugo nungsiba ngamba adugo makhalgi mioi group ama ekoi sagala na bagi achetpa adugo mulaiba makhalgi kangbu mune dana koina sana ba sida ekoi khanjai adu masi national pride When you look at the Maram Dick and the Tongan power Boleva, Brazil, the Brazilian singer, Makoy, the South Africa, Harakanda, Zogo, Botino, Hariba, football Masana, si Masina, Makoy, Mali Mitribi Pumba, Sana Pomatam, the Makoy Maduki, winner go at Pomatam, Makoy South Africa, Gary Muta, South Africa, Harakanda, the World Computer of Pomatam, Makoy, Masana Sina, Makoy, Nation Sugo, Levang Manda, South Hona, Hingbangamba. Adumba makalgi bola bari kai khanjaba sumai tawdana ekoi meitei gisu akoi polo hariba masana si ekoi worldwide oina mayamna khangnare ekoi sagol kangje hara khangnare gusu mayamna polo haina khangna birakan masi prithvi pu malem prithvi pu mada masi polo hai khangdab lete masi dai ekoi meitei moina ekoi chauthok sari nai tare sumai tawdana ekoi polo sagol kangje oibe thang ta oibe masi ekoi nation ki pride na manai tare ado masigum batoman toman be event me among lady say boxing have football have sanari batoman toman be event me am sanari be mairu sing se hoji karma film the lady games ne ko yam luris haidi kai nora kanda sanaba haibisi kai nora kanda medal ma laura kanda maduna ai punsi hing be ba thaba ma phangani haina khala ado ai ngasi sumaina sanaba ma yaure masidang ngame ai pisa phangani na khala akoina mangjar mamangna na kari no manipur iramdam kanglaipa asitagi Masamu Parava, Okaluxing Leraba, Adum Basanaro Mam Tolakanda, Agi Leba, Agi Ramdam, Hibase, Malim Pitri Pumba Simbatuna, Minchet Purakadova, Imaliba Iramdam, Masakadova, Adumba, players in Nepuna Kanzava, Adubu, Lady Boy Kogi Ramdam, Light of a state, Leporuba, Adum Matona Marines Dilesaba, Sanapona Division to Ozergasu, Sanabagi, the Mota, Mane, Pesha, effort to Wongam, a sisu problem, Amane. Masigi Marunda, Sanarasingi, Hogi powerhouse of the sports, Hiraga Kandariba, Akogi state say, Masigi Marundasu, Furano Nada, Tabotova, Corruption Toropa, player may am selection to one of the corruption to Salapa, Aduga, I could players in Yakona with the Tadariba, Senpamo, Skim Mobe, Massimiam, Magi, favoritism in Kanda, Kangasanabi in Kanda, Sangabanga in Kanda, Tora Kanda, Asimba, Sanore Masada, Yono with the one of the Kindara.